Я, короче, 9 шо кхаьчча бер даьлла дара, иза а бидӀа бу. И пайхамарс лелийна бохуш, сахьихь хьадисаш ду-кх цигахь. Накхош дан а дар ду, догӀу цхьана чӀера букъ тӀехь яра дуьне хилар ду. И ша болу и бича буй, ахь яздина болу бидӀа буй, буьйцуш болу, и бу как раз цу чохь берг. И хьо санна дебилаш ву, иштта, хьо санна аьлча бехк ма билла, иштта, жима сих вала элла ас. Вообще дебилокаш буй цхьа иштта, уьш вокруг пальца обводить беш, ва, кхузахь иштта ду шуна, цхьа хӀун яздина ду шуна бохуша. Цу тӀе хийшош ду, иштта Ӏеха а беш. Хьо мила ву ца хаьа суна, со оцу религиозни хӀуманна тӀехь хилла а ву. Со джихад а дина ву, со ламастца, мархаца 15 шо кхаьчча дуьйна дӀа. Со 80-го года ву, с 15 лет я намаз делал, постился каждый месяц. Мне вообще по-другому преподносили эту всю религию. То есть всё, как бы со взрослыми уважение, ну, как бы уважение проявлять, да, там с близкими, потом, я не знаю, где-то милостыню, там, ну, как бы с людьми быть, это самое. Не знаю, гӀазкхийн маттахь къинхетаме, короче, вылетают эти слова, то есть потом остерегаться, там, придерживаться всех вот этих греховных вещей, там, какого-то там вранья, какого-то там воровства, какого-то там, я не знаю, спиртного, наркоты, потом блудничества, вот этих вещей, да, это нормальная культура, которая оказалась вообще, ты вот где написал бидӀа бу ахь буьйцург, вот там как раз этот бидӀа весь, оказывается, прописан. Оказывается, даже женщин можно изнасиловать замужних, извиняюсь, осуждаю. Плюс 32. Если и бича хьагучубаьлча цу чохь, конечно, я не буду эти бичи оправдывать, понимаешь? Вот такая вот ситуация. И более того, из-за этих бич, которые ты там пишешь, из-за этого мы вот сейчас не можем, ни национальное самосознание нету у нас, ни где бы там чеченцы ни находились, они должны отрабатывать на свой там общенациональный интерес, как это делают другие народы, вот русские, например. Где бы они ни находились, они на свой русский национальный интерес отрабатывают. Вот здесь, в Австрии, я живу, здесь вот в 22-м районе есть целый русский мир, вокруг ограждённый огромной стеной, русские школы, русские институты, там прям на месте русские, проживающие здесь, работающие, они там в русских школах своих учатся на русском языке, то есть они соблюдают всё своё, потом у них здесь свои интересы, лобби со всякими политиками. Много русских женщин сюда приехали, они вот так вот, ну, скажем так, таким неким методом вот этой древней профессии. Я, правда, такие методы не приветствую, но всё-таки такие методы, кто приветствует, у них вот есть и такое, они таким образом и политиков там, и пятое, и десятое пытаются как бы привлечь к общерусской политике. Не обязательно на русских циклиться, там, у других народов свои интересы, да, у каждого народа, вот здесь в Австрии, там, будь это евреи, будь это там грузины, будь это украинцы, все народы ведут себя нормально, адекватно, ведут свою какую-то, Ибрагим, хаттар дан мегар дара. Национальную политику ведут, потом сосуществуют с другими народами. Вот так вот как-то у нас тоже должно быть. Поэтому вот вы там подсели на этот ваххабид, и там сидите где-то, ва ислама, палестинец, ва колодцы в Африке, ва, субханаллах, нужен халифат, шарикат, все мусульмане братья. Вот с этих тем вам нужно слезть, потому что там ловить вообще нечего. Их, ну, вот, наебнули всех, наеб ю цигахь, им такие вот, это страшно. Ибрагим, хези. Впервые в 20 веке нам сделали грандиозный вот такой вот наиб, который вообще такого векового, я не знаю, масштаба. Там внизу, Брат, там внизу мне пишет один, я с ним общаюсь. Хьажал, любой нохчо вуй, суна брат ву, оцу тайпана ваша ву бохуш ву, буха язъеш ву, цхьа бича язъеш. Ибрахим, хьо брат ву? Суна оцу буха, со перебивать ма ве, суна оцу буха цхьа хӀумаш язъеш, и соьца ойхьаза вуьйлуш, суна и наоборот брат хета. А цунна шен и кхетам буй цхьа Ӏарбош хьабеана и бича бац, цунна тӀехула соьца мостагӀа лоцуш ву хӀара, суна хӀара веза сайн къоман ваша хилийта кхунах, сайн тайпана ваша, къоман ваша. А хӀокхо и Ӏарбой хьа а беана, церан коьрта бича а боьллина, цундела суна и бичан тӀехула соьца мостагӀа лоцуш ву, понимаешь? Ибрахим, о, гойтур дара хьуна, хьо мел чӀогӀа веза, просто хьуна юххе далахьара, юххе дац тхо. Ибрахим. Шу муьлш ду, хьо собар де, хьо вийца? Закаев Ахьмад вац, цуьнга иштта хаттар дан лера стон. Ибрагим, вевза хьуна, хьан голос хьуна. Иштта къамел дан ца деза, ца хаьа. Тахана хаттар дан лера Ахьмад. Ибрахим, углубляться ма дела, ЛГБТшного плана насильственные. Муслим. ЛГБТшного плана цхьа насилие шуьйцар юн цо, углубляться ма дела. На поверхности Ӏадитла. Ца лара ву хьан соьца, Муслим? Ӏа тӀе? Ху, хьан ду? ДӀалалайта соьца, ош хӀун со? Цхьа низам дуьйцу аш, цхьа хӀума дуьйцу аш, юха микрофон дӀайой аш шу. ДӀавала, тхо низам дуьйцу ву. Со низам дуьйцуш вац, шу бу низам дуьйцуш. Ибрагим, Ахьмадо тхоьга хӀун боху хаьий тахана, иштта хаьттича, хӀара стаг иштта вевзаш шуна, Делахь иштта. Цхьа тамашийна цомгуш ву шуна иштта. Дага ма дайталаш цо цхьаъ дуьйцу шуна иштта, цхьа хӀумаш дуьйцу шуна цо. Ша шена юххера дӀатеттина дуккха а боху. Хьажа, Ахьмад дерг ас вообще цхьа цомгуш вуй, цхьа цунна и цхьа хернюшкаш юй, цо лелош, цомгуш йий, ца цомгуш, цхьа пайда боцуш, воккха саг ву Ахьмад, хьуна хазахь дац, хьо кху чохь повторе а ладогӀа, воккха саг ву хьо, да, цхьа иштта пайда боцуш ма лела хотя бы, цхьа хӀун аьлла, однополые браки, кхидерш, хӀа? Юьхь-дуьхьал ала цхьа проблема яц, кхин хьоьга, цуьнга цхьа пайда боцуш лелаш хуьлу, Иза товш дац, иштта цхьа хӀуманаш дийцар дац, цхьа Ӏовдал варий, цхьа хӀун аьлла варий, цхьа Ӏовдал хӀума а дац. Просто кхуза хӀун ду, суна хӀара вай гӀуллакх цхьа политический гӀуллакх, общественный. Цомгуш вара цо. Так, ма васа, ю хьалаволу, балаболить ца деш. И общественный. Брат. Да, жим потапать дай, жим подняться дай, хьалаволу. Ибрахим, можно вопрос? Стоп, сейчас не перебивать, тут вопрос был задан. Кхуза общественный, хӀара политический гӀуллакх дуй, нохчий вай, как бы вай къома. Иза леладан иштта потянуться дина ву со царна юххе через депутата Хьусена. Со исламский государствош, Европе а хиъна Ӏаш волу цхьа либеральный Закаев вац, цуьнца исламский государствош лело юххе хӀиттина воций хи чун чӀераш тхан ма деза. Цуьнца и бича ца кегабан, эцу Багдади гӀар бу кхузахь, Абу Хьамзар бу, разный Сулейманов Джамбулата, и ша йолу ИГИЛ хӀокхуза ма ю, шайга меркӀелла. Хьоца дӀа а вахана, цхьана Закаев, цхьа коьрта нохчий куй тиллина, цхьа Ӏаьржа повязка туьллуш, юха нохчий куй туьллуш, юха цхьа цӀа цхьаъ дуьйцуш, юха. Короче, со цунна юххе дин дӀахӀотта подтянуться дина вац. Со хӀокхуза Хьусайн вуй, кхузахь волу депутат. Оцо дуьйцуш дерг дош хетта, иштта подтянуться а дина, юха цо иштта Закаев дика ву, иштта нормальный накъост ву. ХӀара гӀуллакх, короче, дожа ца дан, иштта шен кера хьа а лаьцна цо кхидерг иштта объяснить дича, иштта подтянуться дина ву со. Давай, шуна хаьа, аша хӀун леладо. Окей, со иштта политика а вац, со, суна а ца дой дац, со цхьа хьокха а эц, массо а ара волуш хенахь, иштта араваьлла цигахь. Вуьшта юххе а хӀиттина, накъосталла дан иштта, со волуш ву шуна аьлла, иштта подтянуться дина. ТӀаккха цу хенахь цара исламский государствош, шариаташ, халифаташ уьш юьйцуш яц цара. Наоборот, Закаев себя позиционировал как демократ, как политик. А именно в этом я уже так как бы был на том уровне, что я понимал, хӀокху дуьнен чуьра политика хӀума иштта дац, что только вообще къомаши шайн иштта национальный хӀуманна тӀехь бен цхьа я паччахьалкх, я цхьа иштта хӀума далуш а дац, я лелуш а дац. Хьакхара буьйцуш болу и бича буй, суна уже интересно, цу цӀера хьан вохуш а уже и хӀун бича бу, осознать дина ву-кх со. Просто, да, ламазан туда-сюда, оцунна лелина ас, но и политический ислам, и бид буй хиъна ду-кх суна бехк ма биллалаш цунна ма-дарра цӀе яккхар. И цундела хиъна дела, хӀокху политика юкъе иштта юкъе ваьлла ма вуй со, вуьшта политика юкъе вала иш ма яц шу, шу и говнюкишка, исламисташка ладугӀуш хилча, там нельзя вот эту кафирскую политику туда-сюда. Иштта просто подтянуться динера, а юха цара догӀу ша йолу цу тӀехьа вахуьйшина царна. Цхьа Ахмадов вари, Халимов вари, Ӏалим-Паша вари, Ӏабдулла вари, церан исламский государствоши, церан цхьа хьабашийчи, церан пал хьан гучубаьлча, полностью настроение дӀа а елла иштта. Хусенниг хӀара хӀу партия ю, короче. Исламский государство хӀотта веана со юкъе аьлла. Юха цо иштта, хӀан, Закаев иштта ваций бохуш, иштта тормозить вина, Закаев цигахь церан самый один из главных ву. И ша йолу и исламский государство шуьш юьйцуш, чу еччург дац. В оконцовке иштта полностью расчехлиться бира-кх цо. Иштта цундела со сайн позици тӀе хьан вохуш ву в этом политическом плане. Оцу нахара раз аьлла цхьа исламский государствоши, шариаташ, халифаташ, низам 2002, хӀокхуза хьа а веана, хӀара цхьа бумажный, короче, хӀара шариатчик шех дӀа ца кхаьччи, догӀу сийре ма яра суна. Хаза даш тухуш, кхидеш, хӀун дина, Аллаху акбар бохуш, мухьа а тухуш, джихадаш, хӀун дина, шахид ма пеца, шадерг цигахь ма дара. ХӀорш вообще цхьа бумажный, цхьа европейский имира хӀу ю уьш, исламисташех дӀа ца кхаьччи. Просто иштта тупняк ма ю и полный. Иштта хӀума ду, цундела деха дийци ас просто и вопрос. Цхьа юха-юха кегадеш, кегадеш, юха тем более вукхо цхьа Ӏовдал вари, хӀара вари, важа дари. Ӏовдал кхузахь цхьаммо претендовать ца до цхьа, хӀун дина, цхьа грамотный хилари, цхьа чӀогӀа. Ну, иштта хӀара осал хӀуманаш-м дийцар лар тӀехь ца хета суна, цхьа Ӏовдалий, цхьа хӀун дина. Наоборот, цунна массара кӀега пӀелгаш ойтуш. Вообще, оцу накъостан юххе подтянуться дича, хийла нахаца девне ваьлла-кх со, цунна кӀега пӀелгаш ца Ӏуьттуш саг ца висна-кх, дӀаяьккхина, таг яций, артист вуй, хӀун динарг вуй, хӀун динарг, цуьнан зуда иштта юй, хӀара вуьшта юй, хӀу. Вообще и хӀума тергал дина вац-кх со, наоборот, къийсавелла. И гей валахь, Ӏадитинаш, и нохчийн гӀуллакх хьала а эцна. Лелош вуй иза, хьалха а даьккхина. Нохчийн национальный интерес Ӏадитинаш, мегаш ву-кх и цигахь. И дӀакхехьалуш, иза валахь бохуш, иштта хьавеана со дац. А хӀара, оказывается, самый главный шариатчикаш дӀахӀоттаеш, короче, исламский, тӀаккха цунах иштта, и хьан гучудаьлча, хьуна билгалдаьлча, цунах дальше ловзар уже цхьа. Дала маршалла дойла цунах, иштта дальше хаа хууш и ловзучеран. Можно вопрос, да, если позволите? Говорите, говорите. Хармат, если слышишь, тебе вопрос можно? Можешь дать источник, где Халид ибн Валид ибн Нувейру аннулировал и потом его череп под котёл положил? Да, этот Шерм или кто ты, ты обосрался в эфире прям. Это твой индивидуальный фанат вроде был, Ибрахим. Хейтер, да, индивидуальный хейтер. Нет, фанат, фанат, не хейтер, фанат. Эх, ну, это на компьютере надо смотреть, короче, сейчас это далеко будет. Не, не, это... Блин. Ну, это приводится у Бидая ва Нихая, у Аль-Куфи, у Табари, короче, это у всех приводится. Но это не настолько прям достоверный будет, да, рассказ, если... Не, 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 это очень достоверный, это самый достоверный. Они там скажут то, что это шиитские, типа, рассказы, там всё такое. Не, не, не. Так не получится, братан. Это признаётся. Но у меня есть... Они вот тогда всё, они дальше до аят Корана говорят, это шиитский. А тут этот, как его, Азимут, да, Азимут, он даже аяты говорит, там это вы там написали у себя. Но это совсем уже сумасшедшие говорят, конечно. Ну, ты не скажешь, что он сумасшедший, он там вроде бегает по всем группам, всегда слушает нас. Ну вот у меня на Ислам Веб есть ссылка вот с этой историей, но я вот не нашёл именно прям источник на Шамаиле. Вот Ибн Касир, Исмаил ибн Умар ибн Касир аль-Кураши ад-Димашки, вот что-то такое, короче, есть. А вот именно чтобы... Вот на Ислам Вебе есть, да, эта история. Есть, да, на Ислам Веб есть, да. Вот на Шамаиле я её не... Здесь, братан. Это наш великий Халид бин Валид пожелал жену. Ты помнишь, как этот Малик говорил ему, посмотрел на свою жену и говорит: «Это из-за неё ты хочешь меня убить?» А потом Умар пришёл и говорит, он настолько сильно погнался за женщинами, что не видит, что убивают мусульман. А, кстати, да, пользуясь случаем, Бекбулатов Хусейн, сегодня уже по традиции третий раз вызываю тебя на дебаты. О, Бекбулатов Хусейн, ради Аллаха, я соскучился по тебе. Пожалуйста, приди ко мне на дебаты. Уже неделю тебе каждый день три раза. Дестроер 13. Кстати, хьо иштта, хьо озабоченный, вообще опасный цхьа петушок ю моьтту суна. Давай, хӀара Голубая лагуна. А язъеш йолу извращённый хӀуманаш дац, вот хьо действительно, хьан доьзал лаха иштта ларъеш, просто хьуна дагадоьхуш долу хӀуманаш дуй, вот цигахь хьайн доьзалах, хьайн ненах, гергарчу нахах, массарех ларъеш, извращенец ю хьо. Так если даже так, он по этому, по мазхабу имама Шафии сделал, что ты жалуешься? Ну да. Ибрахим, ларвар вукхе дац, и уже хилла Дела хӀума дуй те моьтту суна, уьш дукха бу шайн чохь йоӀарш, шайна тӀекхийдиний, шайн йоӀан, шайн вешин йоӀан, уьш тӀекхийдиний, короче, уьш дукха бу, если что. ЧӀогӀа дукха берзина уьш. Ларвар уже тӀехь ду моьтту суна. Борш верг связи вала йиш боху, хьоьца связи вала ваьхьар ма вац. Со-м уже кхаьрех цец, да, кхаьре мел юьйцу хӀуманаш яц. Оцунах уже дог диллина аса-м, оцу Махачкалахь санна цхьа ши гей-клуб хьаяьлла езар юй те вай а бохуш. И боху аса, и боху аса, Кадырове хӀора дийнахь дегӀаш стаг бардина со. Ай, Аллахье дуьхьа, и гей-клуб хьаяьлла, оцу центральный маьждиган дуьхьалахь. ХӀара мел йолу педик оцу чохь паргӀат ялийтахьара хӀорш. ХӀорш тхан коча оьхуш бале йолу хӀорш. Хьан, короче, чӀогӀа хала ду. Цхьа гей-клуб хьа а яьлла, шайн паргӀат хӀоранний цхьа агӀо ян ма езий, дӀавижа аьтто хила ма безий, короче, дац. ДӀавижа ма везий цхьанна агӀо. Аллах реза хир вара аьлла хета суна, дац, иштта нехан гӀуллакхахь Ӏаш. Не, оцу гей-клуб чу цхьа молла а хаавина, да, иштта цхьа временно. Да, да. Олар цунах никехь деш. Никехь. И, бля, хӀу, МутӀа. А, мутӀа. МутӀа. Халяльна хили. Да, да. Берлине, Париже уже долуш ду. Мерза молла ву. Представь, иштта. Чу аьлча, чохь молла вац иштта. Хьежа, إن الحمد لله والصلاة والسلام. Вай чӀогӀа товшар вара, как раз цу чохь и шайн аз даш и ца деш, да? И зуда аз дан, и хаза дийца гӀерташ, зудчун аз дан гӀерташ. Шайн куьйгаш тӀехь паргӀат пасун дела елаш хир яра. Куьйгах умнаш йохуш иштта. Шайн гайтӀе обай ваккхаш даггахь, да? Суна-м цхьа шайга цхьа озабоченный, кхин вообще дуьйцуш хӀума яц цхьа кхара. Цхьа хӀун яди, ноги, задний, передний, нанний, йиший, цхьа а ю чу юьйлуш юха-юха. ХӀун яди, хьан зуда цхьа хӀун яди, нагӀаца лелайо. ДӀаело, дӀаела кху чуьра аьлла, охьа а йоккхий, таппат дайта. Кхин ах сахьт даьлча юха а йогӀу, хьан зуда иштта нагӀаца лелаш хилча хӀун дийр. Цхьа действительно проблема ю оцу нехан, кхета. ДогӀуш я уже психологический цхьа, психический цхьа расстройство а хилла. Шайн чохь и хӀуманаш цхьана, и тӀе оттаделла, я цхьана на грани иштта. Цунах, короче, и ца до, юха-юха, короче, чу дечу. Ю те проблемаш, чӀогӀа дукха ю ахьа дуьйцу. Селхана, тахана дарий, по-моему. А, селхана дарий. ЧГТРК чу и петухи шаьц бунтовать ца дина, чу йойла оцу Телеграм чу. Наггахь цу чу волуш хила интересно хуьлу. Катух хьан чу яьллера сел? Со-м уже оцу бӀоргӀулши гӀаьскхи маттахь цӀе яккха а ца йо, блок туьйхира суна. ТикТок полностью. Царех ю моьтту. Короче, оцу чуьра стрингизи, ми хӀу ю иза, пушистики, цуьнан заместитель, цхьа уьш яц. Уьш конкретно цхьа подрывной, Кадыркин подрывной действие, подрывной деятельность лелош чух тера бу. ХӀунда аьлча и тахана цунна тӀаьхьакхиа гӀерташ, оцу чохь дуьйцуш дара тхо. Цхьа стрингизи запись ю-кх, хӀун а динарг иштта, вы лично знакомы с Рамзаном Ахматовичем аьлча. Стрингиз, короче, к сожалению, да, ой, да, да, знаком, аьлла дац цхьа иштта. Цхьа оьзда валла, я чукхоьссина валла, короче. И хӀинца вопрос хуьтту-кх цигахь, и пушистик подсиживать веш Ӏаш ма ву иза, цуьнан зам волу, короче. Шен чисто по профессии стукачок ву. Оцо хӀинца раз ял стрингизигара иштта хӀума даьлча, он сразу дӀаиккхина, оцу на месте пробуксовкаш еш дац, иштта цхьа марш дӀа а туьйсуш, короче, лаьттах дац, цицко санна. ДӀаиккхина, короче, сразу иштта Рамзан Ахматович, хьажа, цо хьоьга аьлларг аьлла. Нахала ваьккхина, сразу цуьнан метте ваха а веш ма вара. А он как бы вообще цхьа ца хезаш санна, иштта дитира цо иза, дац? Ах, уже складывается впечатление, что они конкретно на пару иштта. Именно и Кадырка вац, цунна дуьхьал иштта цхьа палка егош волчух тера ду уьш. Марша волу, Абу-Кира. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане, маршалла ду нохчашка. Не, маршалла хуьлда. Вот бухахь берш. Точно. Ас бухахь болчаьрга лун, ассаламу алейкум, квиры, трансы, геи. Ас делла, собар дел, собар дел, собар дел. Ассаламу алейкум. демократические десантники, проститутки, шмары, там грязные, там чистые, разницы нету, всех мастей. Бусулба, керста, короче, всех мастей. Новый Завет, Старый Завет, достойный, недостойный, всем, да, нохчий къастийна. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Маршалла ду-кх. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Бах шен таг валаре, иштта гӀарчӀел связи вале. Связи вала бош. Связи вала бош. Ой, да, короче, сих ца гейлех чу дат я. Ва, хьо дукха вах цхьана, кхечу, хьо нийсачиг ца кхечча, хьо, цхьана ЧГТРК чу гӀой, цу чохь хотя бы. Наложник лаца мегий, гей, мегий те, бусулба? Мегий, мегий. Гей лаца мегий. Де, де, мегий, де, мегий. Алхьамдулиллах. Машалла, и массо а хӀума хьадиллина ду-кх, и массо а хӀума хьадиллина. Мос, а хӀу гейши? ЛадугӀа, и вац, и коч веха, мила вара иза? Коч ван лелаш вац? Абу Билали. Абу Бидбал, Абу Бидбал. Иза, прикинь, ну, де, хӀара вац, Абу Кирилл, хьалал а туьн, Абу Кирилли оцу чуьра ЧГТРК-шник цхьа Бекхан, ну, мила ву. Цу шинна къамел чу а кхоьссина, хьовсийша цара нах Ӏехабеш. Короче, Абу Кириллс хьайн ши чӀелур яра ахь туда-сюда аьлча. Вукхо цхьа хӀун а дина, угӀарачо ца деш юха. Иштта дин дуьхьал ма ву хьо туда-сюда. Юха Абу Бидлал, короче, хьагойтуш ву. Цул тӀаьхьа комментировать беш ву, гой шуна цара нах Ӏехабо шуна. Ӏадат леладан, короче, мегаш ду шуна баха. Ва, цец ду. Цунах те юха и воссоздать йина о ситуация, я, цинца иштта ши чӀел. ХӀинца представь, Абу Билал иштта. Абу Билал кӀетӀа лаьцна ву-кх иштта неӀарга а оьлла, короче, коч а оьлла, пасуни, да, цеха. БӀаьргаш тӀе суьрма а хьаькхна, короче, цӀе басар тоьхна, мажа а йина. Роза букет йогӀун кара. А, как раз роза букет, я, цхьа брат ву хьовша. Куьг лаьцна, цхьа брат тахана веза, а, куьг лаьцна цунна подарить букет, короче, лаьцна ву. Юха кхунна вешин воӀ неӀарга вогӀу, короче, вешин кӀант вац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ, цхьа хӀун а дина, иннал хьамдулиллахӀ, цхьа хӀун а дина, ахи, муха олий. Иштта йоӀ, короче, хьаеийта еза. БисмиллахӀ. Иштта, короче, тхойшиъ реза ду, пайхамар яьлла а йина, иза АллахӀа магийна ду, суннат ду, пайхамаро ша ялийна, тӀаккха шен йоӀ шен шичига яхийтина, юха иштта кхин а шичой вовшах баьхка беш иштта. Иштта ситуация ю аьлча, Абу Билал вац, резко иштта хьацар тоьхна дац, бӀаьргаш тӀе суьрма иштта хьала а хьоькхуш дац, бӀаьргаш тӀера. ХӀе, вай иштта Ӏадат лекхо ма ду, короче, иштта. Мегар дац иштта аьлла аьлла. Цхьа иштта картина хӀоттийнера, хӀорш вообще кхайра атеисташ хилла моьтту суна. Вообще чё-то Пхьармат. Дера бах, Ибрахим, ма боху, Пхьармат. Представь, и вай Ӏадат я дац, бах ду Абу Бидбалс и дийча, ма дӀаяла гӀуллакх ду, я, вай де я, положение. И бах, ара Ӏадат чу тера, лакх нохчи. Да, вай вообще опасно. И Ӏадат чу дуьйцуш, Ӏуьйра дайна цара постоянно и Ӏадат, традиции, традиции. Я не знаю, короче, ни одного хадиса, ни одного аята. Кхер главное, ваххабит вац кхер, хӀо дуьйцург дӀагойту шуна. Хьажал, хӀара главное ваххабит. Фатхи вуй? ХӀа? Представь, Абу Билал ма дӀахецна. И вообще бунчур эр ваьлла, со цецваьлла кхерех. АллахӀа неӀалт хуьлийла цунна, хӀун тӀам. И Ӏадат чу дуьйцуш положение, тӀевеха халат ю хьуна, плюс, Ибрахим, цу бан хьаькхна суьрма ю, мажа тӀе хьаькхна шен, И тимин даьтта долчу тера дара, цуьнан даьтта охьаэдалуш, даьтта а ду, да, кера зезаг, шедаг ду, юха резко важа вешин кӀант хьатӀавеача, Ӏадаташ ма дуй лекхо. И гӀуллакхо сура аят даьлла ду Маида чуьра, короче. Собар де, ахи. АллахӀо хьарам динарг хьанал дай, АллахӀо хьанал динарг хьарам муха до ахь аьлла. ХӀан-хӀа, вукхо иштта Ӏадат, всё равно лекхо ду, Ӏадат сан Дела ву. Хьажал хӀинца, хӀара ву кхеран главный ваххабит вац, цо дийцинарг хьажал. Пока пауза, можно задать вопрос? Сейчас он видео ставит. ШарӀ хир дара вай, дин хир дара вай. Цундела Ӏадат оха хьаьрхадоккху. Хьан Ӏадат тӀехь шарӀан хьаьрхадаьхча, и бер гунамо Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьаьрхадоккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажа, Дала уггар даздина деана долу амар ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоций. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀан могуш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Дехьа и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда и цо боху? Вай хӀокхо ширк ду ма боху, и Ӏадат тӀехь вайза. Ӏадат. ХӀокху цхьана хьакхаш вац хӀинца, Не, представь, представь, хӀинца, оцу Абу Билал вешин воӀ вац, цо иштта хьажа, ахи, короче, иштта суна хӀокхуза гой, пайхамаро ша. Да, ролик хьалайоккху, да? Да, пайхамаро ша. Не, ахи ма ву дуй, бусулба Ӏедал дегӀоша, ахи ма ву. Ахи, дац, хуя, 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 дон, хуя, дон. Ду, суна ца хаьа, и кел. Ду, ду. Цхьаъ хир ду. Нийса диалект. Ду, ду, ду. ХӀокху Франция хуя доцург цара вовший олуш дац? Собар де, собар де. И отдельно объяснить до аш, хӀинца хьажал. И тӀе вогӀий, цо олу, ва, хьо вообще, има, и хӀун ду хьо, коч а посунне ю хьан, суьрма а посунне хьаькхна ду хьан. Ва цӀе маж басар тоьхна посунне ю хьан. Ва грознаш ду хьан буйнахь, короче, дала кечйина цхьана хьайша бусалба вешан. Ахь хӀун до иштта, АллахӀо, 33-я сура, 50-й аят, магина ма ю суна? Хьаяийта, короче, аьлча, Маида сура чохь а да АллахӀо хьанал динарг хьарам деш берш буьйцуш. Церан чӀогӀа вон хьал хир ма ду. Ахь хӀун леладо аьлча, нет, бах Абу Билалс, Ӏадат лекхо ду. Ма чӀогӀа схьаэцна ша, мел дибил ца хууш. Хуьлийла дац, вообще пал бохар дац, хӀара вообще пал хилла, со тӀехь кхуьуш вац, со положение цара. А молланаш яхар пал хилла хьайна цара. Валла била, и обращение ша ши са, хуя, цаг шамер, и хуя, олчиш, ахиш, и ла да, ахиш, киш, махиш, киш. Хаза ала ма деза, ала деза, ша. Ас хӀинца вообще пропустить ма дина, хӀара тхо долчохь беш, ахи ма бу массо. Да, Франция хуя бе вац, хуя олуш ду цара полностью. Ду по-разному диалекташ тани. Хуя, ахи, ухуя, да, цхьа адам дари, иху. Хуя ду основной лелаш цара. Эла, Франция ца Ду де. Да? Хуя, тӀе хӀутту вешийга, да? Хуя, да? Нормально. Хуя, ой, да? Китаец, я. Ай, нанила, ух, дела. Ма да, ух, да. Дела, хӀуза Австрия беш, воля хилла, он теху. Ой, мел, муцуниш. гӀиллакх хилла шуьга. Кхечара дуьххьара ахи олуш хилла хир ду хьуна, цул тӀаьхьа потихоньку нахуя перейти ду. Русификация, нахуя. Русификация. Русификация. А, нахуя перейти дина? Потихоньку, нахуя перейти дина шай. Астагфирулла, астагфирулла. Сегодня и матемшин нисделла. Плюс 30. Как раз цаьрца догӀуш ду, Валерий. Девда, ну. Нахуя? Абу Билал, мазди ду те, нахуя перейти? Не, представь. Дела, не, не, дика кхоччуш лаьцна тӀекхетий. Шен полностью озарш, короче, яххина. ЦӀе басар цунна, маж тӀе суьрма а хьаькхна, шен кечвала зезаг, хьала веш, хьаша ву бусалбаш. Шен зезаг шен кечйина араваьлла лаьтташ волу вешин кӀант а веана, короче. Салам алейкум. Ахи, хуя, о, мило. Хуя, нахуя? 33-я сура, 50-й аят ду, юха-юха упрашивать веш дац. Майда чохь иштта иза ду. Ӏеламчу наха массара иштта гӀоли ду аьлла, юххерниг яьлча. Со гуде, ай, амма гула. Ха, не. Ӏадат лекъо ма ду. Собар де, собар де, хӀокху хьовсийша, Делан диш, хӀокхуьнга хьовсийша, язъешшига хьовсийша. Абу Билали, шу массаьрга цхьаьна тоьхча, хир йолу боршалла юкъ баккха, хьовсийша, Делан диш, хӀокху язъешшига. Представь, дуьхьал ваьлла, да, шена тӀера и халат иштта. Хиннешка этӀина цхьа халат, дета а дина тӀера. Ӏадат, короче. Ай, да, да, да. Мухьаммаду. Ӏадат леладан мегаш ма ду, бохуш. И баккха, и вай Ӏадат догӀуш ма дац, я дера аьлла, даьллина кхе, вешин кӀант дац, а хӀун дуьйцу аьлла, не, хӀокхарна хӀун хилла, Пхьармат дац, и оцу Абу Билала цхьана нохчийн Ӏадаташ. Европа ю плохо влияет, Европа. Хала ду Германия, вай. Цунна доттагӀа даг ву шуна. Абдурахман боху, и хьуьлца арабохур бу аьлча. Цо, короче, хила хилла, хир ду боху. Уже нахуя перейти динера сразу. Ши бӀаьрг Ӏадваж, да, зо чӀогӀа перейти дина. Аларм, аларм аьлла, меттахваьлларг вуьйцу-кх, да, цхьа, короче, да, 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 да. Арадолуш ду бохуш. ХӀара хӀун дан, хӀун деш Ӏаш ву, хӀун дан, цхьа проблема бара, собар де, Пхьармат. Пхьармат, демократи яц кхузахь ег бара цо. Ма яц ца хета, ца хета, хӀун айца, аре, лай ма. Цхьа таг ю бохуш, лела шайн юкъа дац, ю, хьоьжуш Ӏаш хир бу дац. Хьоьжуш беш хир бу, цхьа таг ю бохуш. Цхьа команда, цхьа нах, цхьа корта хир бу церан дац, цхьа хьекъал, цхьа хир ю церан оцу коьрта чохь, цхьа компот. Шаьш я хьожа ца яр ду доккху. Нохчийн Ӏадаташ тӀеваьлла уже. Оцу хуя, нахуя тӀера дӀаваьлла. Полностью, да? Даже и хьан тӀевеана волу вешин кӀантана розанаш а делла, сначала цул хьалха иштта оба а яьккхина. Маж хьокхуш санна, оба ма йоккху пасунни. И ша дагдина, короче, вукхо, ва хьая итт, короче, а хӀун леладо хӀара, эй, ша дагду, ву, полный дуьхьал ваьлла дац, хӀа, хӀа, короче, Ӏадат лекхо ма ду. И Ӏадат сан Дела ву-кх, да? И полностью аравелли-кх оцу чуьра, да, ша шампанский тӀус санна араяьккхина, полностью дӀаваккхарна, да. Аш шин защищать ма йо, я, цхьа рукъя дешича, чу дара те цунна рукъя дешича? И чу даьлла те цунна, жин, и виндеттас дӀахьажийна долу жин чу даьлла те цунна? Виндеттас дӀахьажийна жин чу даьлла те цунна? Тера ду, тера ду. Шаьш гойту гойтуш дийца боху кхо цхьаммо а вер. И вообще чӀогӀа ду. И жинаш лахделча санна хета шуна тӀаьхьарчу хенахь? Жинаш и вендеттас массарна чоь даьхкина, и вендеттас массарна чоь даьхкина, чу со и мел долу жин дац. Шаьш гайта гойтуш дийца боху, сайна чӀогӀа хийтира суна. Гайта муха гойту, ахьа хӀун дуьйцу? Нахуя? Давай, Латифа дийца. Собар де. Плюс 32. Дукха Ӏарбо мотт. Гайта гойтуш дийца, хӀун гӀуллакх гӀа цу хьан цхьаъ гайчи, шиъ гайчи, уьш вегге гучувалахь, палхир бу шуна, Дела дахьар бу, ма боккха палхир бу, гӀай шуна ша вегге гучувалахь, Ӏатте дӀадовла. Бусалба дин, цхьа а вац, я жин муджахид. Стринги за демократ вуй хаьий? ДӀавала, а? ДӀавала, уьш полный. Ас цундела ба, цхьа ши гей-клуб хьан ца йилча гӀуллакх хир дац. Дела, чӀогӀа гӀуллакх хир дара цунах. Боху, ас цхьа жима сом конкурс яра хьан яьлларг. Иштта центральный маьждиг дац, гӀалахь, цунна дуьхьалахь. Хьо ша верг цу чу гӀовш ву. Нохь-пайхамарах лаьцна цхьа, иза юкъа юьйцуш, типа, цо и корабль деш, цу тӀе хьала а буьйлуш, тӀе боьхалш етташ, короче, хилла. Юха цул тӀаьхьа мацалла еана, цу тӀе хьала а буьйлуш, и шаьш йиттина боьхалш дӀа а юуш, короче, цхьа иштта. Ну, цхьа недостоверный далла, иштта цхьа паллерх, короче. Вот и санна хӀокхара и демократи, ЛДПР ю бохуш, йийцина, йийцина, багахь ваха ца юьлуш, ва бохуш, короче, демократи юьйцу кхара, ЛДПР ма ю демократи бохуш. Представь, хӀинца ша верг полностью, хӀинца кхеран кхетамехь демократи. И как раз гей-клуб ма юй. Вай дӀадуьйцург-м общепринятый кху дуьнен чохь демократия, то есть власть народа ю юьйцуш. А кхеран кхетамаца иза до, короче, ЛГБТ парад. Да, гей-квандо. И, короче, кхеран в итоге шаьш полностью демократаш ду аьлла дац. Да, цундела ба ас. Схьаэтара конституция, наконец-таки, ешчух тера ду цо Чеченской Республике. И дукха, и цо еша еш. И Стрингиз гайтиш яц цхьа, Ибрахьим? Стрингиз, голубой демократ, да? Вуй соьга хьаваийтина волуш вуй а? Ас иц воху, ас иц йоху суна генвел хилац абу. Гей-квандо, да. Хьайн рушу Абу Кирилл Франц. Тайран, хьалвала.